Hello kan nu. Tuni cu Thanksgiving si le zeidah na chuan hnik? Special in chuang tuah hnik awh. Zeidah na chuan hnik ti cu chuan cuahmah lio ko i. Lian. Rawl chuan hi pa pawl nih zei nu rian lawng ah hin nan ruah. Nangmah zong nih hin a ṭha la na ti ning hin chuang ve ko ca. Nu rian lawng ah nan ruah ti cu vawlei cung upadi ning in kan chim a si ahcun thong a tlami cu thong a tla lomi nih cun pei rawl cu an chuanpiak cu hauh cu. Thonginn hi na van tahchunhmi cu pa pawl nan sual tuk ruangah sala cu. Cu bia cu na chimmi cu pa pawl nan sual tuk ruangah salai cu na timi cu pa ma kan sual deuh nu dah sual timi hi aw Zudin te hna, kuak zuk te hna, khaini hnawm te hna, hi te pawl hna hi sual lakah sual ngan bik a si lo cu. Sual vialte lakah a ngan bikmi cu i theihter lo, i hngalhter lo, Mirang holh in cun ignorant an timi khi si cu. I hngalhter lonak nih hin zeizong thil vialte hi a hrawh dih cu. Cucu dakaw nu pawl nih nan i hngalhter lo cu. Oh, a lu bik si ko cu pei nan duh tuk cu. A lu bik si ko cu pei nan duh tuk cu. Ha, nan i hngalhter lo cu te aw. Tuak ko ca, Baibal nih innchungkhar ah a lu bik cu pa cem a si ti fiang tein an kan cawnpiak komi hi dakaw. Lainu pawl hi cu ka khuaruah hi nan har eh. Khrihfa kan si nan ti. Hehchet biakinn ahcun hallelujah nan ti. Innchungkhar ahcun a lu he si hi nan duh. A duh lomi te hi nan lo le nan i cuh ṭung. Pa le biachimmi hi nan ngai ṭung lo. Kha nan i theihter lomi te kha dakaw Pathian nih sual vialte lakah a ngan bikmi sualnak a timi cu a si cu. A cucu mah ban Khrihfa Cu bantuk nih cun dakaw innchungkhar zong a si ah a rawhralter cu. Vawleipi i hruainak zei bantuk i hruainak thil tuahnak poah ah hin i hngalhter lo timi hi ṭihnung bikmi a si. Pakhat le pakhat i theihthiam sining te hngalhpiak recognize timi hi a biapi tuk cu. I hngalhpiak thiam lo ignorant timi hi vawlei cungah a sual bikmi a si ko. Cucu nih cun zeizong vialte rawhralnak a chuahter dih. Okay, Bible he khin na tahchunh le si ahcun rawhral hi na ṭih tuk le vawlei cung ah zeidah na ṭih bikmi si? Rak ka chim tuah. Oh, Bible ca hna ṭha te ka rak theih hlan, ka rak ngakchiat deuh lio ah khan cun vawlei cungah ka ṭih bikmi cu chiandeih hmete a si. Nabal tein Bible ca sining te hna ka van theih. Pastor te nih an kan van cawnpiakmi ka van i fian hnu cun chiandeih hmanh a that khotu paṭhawng taktak Samson. Samson hmanh a van that ṭhantu Delilah kan i theih ko. Cucaah cun vawlei cungah ka ṭih bikmi cu zeidang si loin nu pawl he kan ṭih bik ko hna cu. A cu ngai cu.